Dai ni gaw, 119 lang na shakawn kungdawn ya ka-ang lai sai hku rai nga ai, ndai 14 na alphabet ga kanu ni kaw na, nambat 14 ngu ai nun ngu ai paragraph kaw e anhte ni du nga sai. Ndai gaw, daw kaji 105 kaw na 112 lapran e rawng ai mungga hpe e rau sha, anhte myit mang yu ga, ngu na yawng hkra hpe saw lajin ai hku re. Grau nna ndai 105 gaw, ye, anhte yawng hkra chye ai kaji Sunday school lung ai kaw na anhte lut jet ai mungga rai nga ai. Na mungga gaw nye a lagaw a pyengdin rai nga ai, nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Nga ai, English hku na, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Ye, ndai gaw grai popular byin ai chyum mungga langai mung rai nga ai. Ndai ga si nun, ndai gaw, shi a lachyum gaw grau nna, anhte nsin kaw hkawm nga ai shaloi, i si mat na zawn rai nna, yup mat wa ai aten ni hkan e, i n-gun jaw ya ai, energize, i nhtoi jaw ya ai lam hpe grau nna htawng dan ai ga si rai nga ai, nun nga jang gaw, i give life, give increase, n-gun atsam jaw ya ai, ngu ai ga si rai nga ai. Ndai nun hte hkan nna, ndai paragraph kaw mung grau nna, Karai Kasang a mungga gaw, i anhte hkrun lam hkawm sa ai shaloi, i anhte hpe n-gun atsam jaw ya ai, anhte hpe mu lu na matu nhtoi jaw ya ai, ngu nna, ndai mungga hte hkawm ai hkrun lam hpe, ye, shakawn kungdawn sara wa gaw tsun da ai lam rai nga ai, anhte 105 kaw na 112 gaw. Ndai 105 kaw yu dat ai shaloi, Karai Kasang a nhtoi hpe mung, shakawn kungdawn sara wa gaw hpan lahkawng hku na tsun da ai. Nhtoi amyu myu nga, nhtoi langai mi hpa baw ta nga, pyengdin zawn re nhtoi. Ndai gaw, ner ngu pyengdin. Ndai gaw, nang anhte pyengdin hte lam hkawm yu, nsin hkan e, ye, anhte, oh, bum ga hkan, anhte lashu ga hkan, wan ni npu she nang pyengdin zawn re, tam mi hte hkawm yu. Ndai pyengdin gaw akyu rawng ai. Dai gaw, tinang gara kaw kabye ra ai ngu ai hpe, ye, tinang loi mi mu lu ai. Anhte na step by, anhte lahkam htawt ai hpe, atsawm sha lu htawt na matu karum ya ai. Rai timung, pyengdin a atsam gaw yawng hkra hpe shani na nhtoi zawn rai na, asan sha mu lu na matu gaw, pyengdin gaw atsam n nga. Dai gaw hpa baw ta, shani na nhtoi zawn re ai, ye, anhte yawng hkra hpe mu shangun ai nhtoi. Dai majaw, ndai gaw tsun da, Karai Kasang a mungga gaw nhtoi hpan lahkawng hte bung ai. To be able to see your next step. Law law gaw n mu na re, rai timung, dai mungga gaw nang hpawt de, ya nang hpa baw galaw na ngu lahkam hpe htawt shangun ai atsam rawng ai. Nang hpe yawng na ga san, ye, deep question, existential question hpe kalang ta htai lu na aten mung n rai nga, nang hpawt de ya lahkam htawt na, dai hpe nang hpe atsam jaw ai. Langai mi gaw nhtoi, shani na nhtoi zawn rai nna, ye, anhte a yawng, anhte a shawng lam, anhte a sak hkrung lam yawng hkra hpe jahtoi shaleng la lu ai nhtoi hpe e anhte mu lu ai. Dai ni gaw anhte ni pyengdin a lam hpe grau nna, anhte ni shakawn kungdawn sara wa gaw, shi a sak hkrung lam hta e shi dai Karai Kasang a mungga gaw shi hpe e lahkawm htat shangun ai atsam jaw ya ai hpe shi tsun taw nga ai. Pyengdin ngu gaw Israela masha ni a matu grai ahkyak ai. Ya, archaeologist ni, ya, ashe lebai kaw ndai grau nna, ndai Israel, Palestine, Jordan ndai kaw ai shanhte tu hpaw, shi hkang tu ti dana ni, ndai hku sawk ai shaloi, law dik hkra mu ai gaw, da, shanhte bai lu htu la ai gaw, law dik hpa baw ta, ngu yang gaw, ndai pyengdin re ai. Pyengdin gaw ya amyu myu re ai hku na, pyengdin gaw ahkyak dik, shanhte atung asawng, shanhte lang ai arai ni hta na, Israela masha ni na gaw mu dik. Dai majaw anhte ya museum hkan sa yu, moi na hpe shi hkang tu ti na hpaw da gaw yu jang dai, pyengdin hpe mahtang law malawng mu ai lam hpe anhte mu lu ai. Pyengdin a nhtoi gaw grai ahkyak ai. Anhte zawn re na electricity n nga ai. Lam hkawm wa jang wan ni n nga ai. Ndai pyengdin gaw na, nang gara kaw kabye ra ai, nang kabye shut jang n mai. Na makau kaw e lapu nga ai kun, hpa baw kun ngu hpe mu na matu, asak hpe sin ai zawn rai nna, pyengdin gaw ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw wan ne, grau na anhte Yerusalem nawku htingnu, Jerusalem Temple gaw ahkyak dik ai aten shagu hkinjawng agyi ni galaw ra gaw, ndai nawku jawng a wan hpe e galoi mung n mai sat kau ai. Ndai wan kaw e wan sau ma na nga yang, dai hpe e wan sau wa jahpring ai gaw hkinjawng agyi ni a magam bungli rai nga ai. Nawku htingnu kaw na wan gaw galoi nhtoi nga ra ai. Ndai gaw hkrung nga ai, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a lam madun ai hpe tsun dan ai lam rai nga ai. Dai majaw, shanhte Hebre ni ga malai gaw, na pyengdin nyip mat sai, nga jang gaw, hpa baw hpe tsun mayu ta nga, nang nsa hti mat sai, si mat sai ngu hpe tsun ai ga rai, pyengdin si mat sai, pyengdin nyip mat sai. Dai majaw, anhte ndai kaw e, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang a mungga gaw, shi a sak hkrung lam, grai rai na, hpawt ni hpawt ten htawm hpang yawng hkra, asan hkra n mu lu timung, da, hpawt ni ngai gara hku htawt na, yak hkring ngai gara hku hkawm sa na ngu ai hpe e, n-gun jaw ai. Abraham a sak hkrung lam hpe anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw Abraham hpe, shi nga ai Ura mare kaw na, pru sa na amyu kaba shatai na matu shaga la ai. Abraham chye gaw langai mi sha nga, Karai Kasang shaga la ai kaw na, nang dai ni lagaw htawt hkawm ra sai, ngu sha shi gaw, shi a Karai Kasang a mungga hku na shi hkam la. Rai timung, gara kaw sa na, gara hku sa galaw na, gara mungdan kaw e sa nga na, ngu ai hpe, yeshe, long distance shi n mu ai. Shi mu ai gaw, ngai hpawt ni pru hkawm ra, dai gaw Karai Kasang jaw ya ai lagaw lahkam rai nga ai. Dai hpe shi sakse hkam ai hku na, shi sak hkrung lam hta e, kalang lang rai yang de, hpawt de gara hku ta, ngai ndai gara hku rai na ta, ngu n chye, Karai Kasang a mungga gaw, anhte hpe lagaw lahkam htawt shangun ai. Anhte yawng hkra gaw mi de n mu na, rai timung, anhte hpe atsam jaw ya nga ai ngu hpe, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, ndai zawn rai sakse hkam ai lam hpe mu lu ai. Dai ngu dai hpang shi matut na, anhte ni 106 kaw bai yu dat ai shaloi gaw, na tara ni hpe ngai hkan na matu da, ndai mungga hpe ngai hkan nang hkan sa na matu, ngai gaw da, ngai dagam ga tsun da sai da, I have sworn an oath. Dai majaw shi, ngai hpa rai timung, Karai Kasang a mungga hte ngai hkawm na, ngu na, Karai Kasang a man e shi gaw dagam da ai. Dagam ai ngu gaw loi n rai nga, ya anhte ni, Madu Yesu Hkristu a bum tsa na tara hkau ga hpe anhte hti nga ai. Dai kaw e, n mai dagam ai lam hpe tsun da ai. Dagam ai gaw hpa baw ta, Karai Kasang a jeyang ai hpe mung kalang ta hkrum na matu nang gaw, yin la, hkam la ga rai nga. Shi dai hku hkawm sa shaloi da, ngai gaw, hpa baw bai anhte matut mu ai ta, nga yang, ngai dagam na Karai Kasang a mungga kaw ngai hkawm na ngu ai shaloi da, shi gaw hpa baw du nga ai. Chyeju kabu gara lam, myit pyaw ai lam n rai sai. Ngai Karai Kasang a hpang hkan na nga hpa baw byin wa le. 106 hta, ngai nni nkri law law wa hkrum nga nngai, da. Karai Kasang a mungga ngai hkan na nga shaloi, chyeju, mingala, kaung ji n re sha, afflicted, I am very severely afflicted, English kaw na gaw, na ga hte maren ngai hpe shalan ya rit. Na mungga ngai hkan na ngu ngai dagam da sai. Rai timung, ngai kaw e nni nkri grau na hkrum nga ai. Dai majaw, na mungga hte ngai hpe matut nna shalan ya rit, nga na Karai Kasang hpe shi hpyi ai lam hpe anhte mu lu ai. Ya, anhte sak hkrung lam hta e kalang lang rai yang, ngai gaw, ndai hpe e galaw na, ap nawng na, ngu ai shaloi, anhte gaw mai kaja ai lam hkrai sha du wa na shadu ai. Karai Kasang a ga madat jang gaw, ngai kaw e hkrak ai lam ni hkrai, pyaw ai lam ni hkrai byin na, n rai nga ai. Shakawn Kungdawn sara wa tsun dan nga, ngai dagam pyi dagam da sai dai, na mungga kaw na. Rai timung, ya she ngai gaw aging shatut sha ai, nga na tsun ai. Dai majaw Charles Spurgeon ngu tara hkaw sara wa gaw hpa baw tsun ai ta? Karai Kasang myit ra ai hku na hkawm ai ngu yang, the service of the Lord does not screen us from trial, but rather secures it for us. Karai Kasang a ga, Karai Kasang a ra ai hku galaw yang da, ngai hpe e yak hkak ai lam kaw na ngai hpe e shayen kau ya n re da. Yak hkak lam e lu hkra nang hpe jaw ai re ai da. Spurgeon wa gaw tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai hpe mung shi gaw hkam la na, na a mungga hte maren ngai hpe ning re ai ten hta ngai hpe naw shalan ya rit, nga na shi Karai Kasang kaw e matut nna kyu hpyi ai ga hpe anhte ni 107 hta e mu lu ai. Anhte 108 hta e shi matut na ning re shi tsinyam tsindam hkrum nga, shi dai gaw confession rai nga, shi gaw byin nga ai aru aya hpe tsun dat taw nga, ya she ngai grai ning ring ngai hkrum nga ai. Ning re lapran da shi hpa baw galaw ai ta? Anhte bai hti yu ga. Yehowa e, nye a n-gup a dingsa hkungga hpe hkap la u. Na tara dara ai lam ngai hpe sharin ya rit. Nye a n-gup a dingsa hkungga. Dingsa hkungga ngu gaw free will offering. Anhte Chyum jawng lung jang, Israela masha ni Karai Kasang a man e hkungga lam hpan manga hte e sa nawku daw jau ai. Nang lang lang rai yang, na mara a matu kun, rai jang, nang chyeju dum ai, nang chyeju ni hkam sha shaloi gaw, chyeju dum ai hkungga kun, nang manang wa hte e ngwipyaw simsa a lam galaw shaloi peace offering kun, amyu myu nga. Dai ni hta na grau htum ai gaw, hpa baw ta, dingsa hkungga. Dingsa ngu gaw free will offering. Hpa hpe myit mada na mung n re. Karai Kasang hpe nan ngai gaw chyeju shakawn ai lam galaw ai. Out of nothing, actually. Ndai wa na out of suffering shi na matu gaw, shi a nni nkri kata kaw na ngai dingsa hkungga nye n-gup hte ngai jaw ya ai, dai hpe hkap la rit. Worship. Anhte kalang lang rai, nawku daw jau sha ngai ndai galaw ai, ndai hku galaw ai, ndai hku ap nawng ai. Hpe, anhte expectation, Karai Kasang kaw na anhte ni myit mada lam ni nga ai. Rai timung, ndai gaw shi tsun nga gaw, ngai dingsa ngu gaw, free will. Ngai dai hpe ngai nawng ya nga ai. Karai Kasang e hkap la ya. Nawku ai ngu gaw, anhte jaw ya n re, Karai Kasang hkap la ai lam rai nga. Anhte hpa baw hpe jaw ai ngu n re, Karai Kasang ni hkap la i. Dai majaw anhte Ningpawt Ninghkang laika daw kaba 4 hta e, Kayin hta e, Abela, hkawng yan nawku ai rai nga. Hkawng yan nawku, Kayin mung nawku ai, Abela mung nawku ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Abela a hkungga hpe hkap la ai lam hpe shi galaw ai hpe mu lu ai. Anhte ru rak jam jau hkrum ai shaloi, lang lang dai shaloi anhte gaw, hpa mung n kam galaw, Karai Kasang hpe mahkawn nawku daw jau na ngu, anhte ra hku mung nga le, pyaw jang gaw shakawn na matu shi hkrai shi sa wa ra, "Oh God, thank you." Rai timung, yak hkak jang rai sai, gara kaw na n-gun shaw la na shakawn na zawn nga, shakawn, nai wa, shakawn kungdawn sara wa, ngai ne zawn re na, nni nkri hkrum ai shaloi mung, dingsa hkungga hpe ngai ap nawng nga ai. Dai majaw, shi matut nna shi tsun ai, nye a sak hkrung lam gaw, nye a myit masin gaw na a lata hta anga nga li timung, na a tara hpe ngai, nye a lata hta anga nga li timung, na a tara hpe ngai malap mali kau na nngai n rai. I hold my life in my hand continually. Karai Kasang a mungga hte sak hkrung ai, sak hkrung lam gaw, ya Myen ga hku na tsun ga a yang, mai, အသက်တာက ဖက်နဲ့ ထုတ်ထားသလိုပဲ. Karai Kasang ra ai hku sak hkrung ai shaloi gaw, na a sak hkrung lam gaw, na a atet andi gaw aten shagu nga taw nga. Ya, dai ni ma ni hte Malala a lam hpe e, ngai tsun ta. Shi sakshi langai kaw na, ya, Pakistan kaw Taliban ni nga ai maga de shi nga ai rai nga. Num ni ma ni gaw jawng n mai sa ai. Num ni hte ma numsha ni, jawng lungla ahkang n jaw ai. Ndai gaw shi gaw sakshi langai ning kaw na, Pakistan government gaw shi laika ka ai. Shi na mying masu hte, pen name hte. Dai jang gaw shi ndai zawn rai na, woi awn wa nsen mungkan kaw na hkra amyu myu su wa shaloi shi hpe Taliban ni gaw hpyen dap hpoi nan hpoi ya na hkan sat shawn ai shi. 17 ning gaw shi Nobel Prize lu ai. Taliban ni gap na mung shi, Bono kaw e sanat pala hkra hpang taw Europe de bai sa na bai si la ya, tsam marit mai. Shi a sak hkrung lam, shi mai kaja kam ai lam, anhte numsha ni mung, yawng hkra gaw ahkaw ahkang lu ra ngu hpe, shi hkam la na hkawm sa hkan galaw shaloi gaw, shi a sak gaw galoi mung mai hten mat ai. I hold my life in my hand. Nye a tet gaw hpyen e htup hta. Kungdawn sara wa mung dai tsun ai, Karai Kasang ra ai hpe ngai galaw shaloi gaw, tsang ra ai sak hkrung lam mung rai nga ai. Karai Kasang e matut nna ngai hpe lam madun ya rit, nga ai hpe anhte ni 109 kaw e shakawn kungdawn sara wa, mungga hte sak hkrung ai sak hkrung lam a hpe e, tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Matut na 110 hta e, ndai n re, Karai Kasang ra ai mungga hpe shi gaw dagam da sai nga, ngai ndai hku hkawm na sai, ngu shaloi gaw, pru wa gaw chyeju hkrai n rai sai, yak hkak ai hkrai. 110 gaw, tara nlang ai ni nye a matu mahkam hkam ma timung, na a ga matsun hpe ngai n shut nga nngai. The wicked have laid a snare, a trap for me. A trap, snare, mahkam. Ya hte bat, gaw anhte na President Donald Trump wa, Miwa mung sa anhte yawng hkra chye. Miwa mung sa gaw shanhte, President Miwa, President Xi Jinping hte ga hkat taw. Xi Jinping shi hpe tsun ai. Hpa baw tsun ai ta shi, anhte translator wa tsun nga. Ndai, anhte gaw da, Thucydides trap, Thucydides ngu ai mahkam hta e, dai kaw e n shang mat ra, dai hpe koi na matu anhte ni ahkyak nga ai. Thucydides ngu ai. Anhte damda wa gaw chye na na kun n chye. Ngai na gaw na ga tsawm n chye. Hpa baw hpe tsun ai ta nga, Thucydides ngu gaw, ndai political science, political ga rai nga. Ndai Graham Allison ngu wa tsun da ai. Dai gaw Thucydides ngu laika ka sara wa gaw grau nna shi, ndai Greek, ngoi na Thucydides ngu ai Greek laika philosopher wa rai nga. Shi gaw Athens mungdan hte Spartan mungdan ni power kashun hkat ai lam hpe shi gaw ka ai. Dai gaw shi hpa baw tsun ai ta nga, dai ten hta e Spartan gaw grai n-gun kaba rai nga. Rai timung, Athens mungdan gaw angwi sha rai na shi gaw lung wa, n-gun ja wa. Rai jang gaw, n-gun langai mi kaba nga taw nga gaw, n-gun langai mi lung wa jang gaw da, maloi matui, inevitable, hpa baw byin na ta nga shan hkawng, chya hkat ra, gasat hkat jang he, langai mi bai ngam nga re ai. Shi tsun ai mungkan a labau kaw yu dat ai shaloi mung, history gaw empire ni langai hpang langai lung wa sai ngu jang, nnan wa bai lung wa na bai gasat hkat ra, gasat hkat na nnan wa he ntsa kaw bai du. Dai gaw Thucydides, ndai Thucydides trap a rai nga, President Xi wa Trump hpe tsun ai. Anhte ndai hku, ndai trap kaw e n shang na matu anhte shakut ra ai, shi tsun ai. Dai gaw, anhte Miwa mung gaw ya, American gaw nnan e n-gun kaba re ai, Miwa gaw angwi sha kaba wa sai. Rai timung ya, social science hku na nga an hkawng script hkat ra, script hkat ngut ai hpang, ntsa kaw langai mi du na matu. Rai timung, ndai hpe koi na matu, ndai trap, ndai mahkam hpe anhte koi na matu, American ma lit nga ai, ngu hku na le shadum ai hku na shi, Trump hpe tsun ai hpe mu. Yan dai kungdawn sara wa mung, "The wicked have laid a trap for me." N hkrung kaja ni gaw ngai hkrat sum na hku nan, byin nan hkrup kaba na matu nan nye a man kaw e mahkam hkam da sai da. Ndai hpe e, ngai gaw koi na i, hpa baw hte ngai ndai mahkam hpe e tawt lai na ta, ngai, na a mungga hte ngai hkawm sa shaloi gaw, na mungga hta e ngai ndai zawn re mahkam ni law ai hkrun lam hta ngai hkawm ai rai timung, ngai gaw na mungga hta na ngai gaw n yet mat na nngai, nga na shi tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Anhte asak hkrung lam hta e, mahkam ni amyu myu nga ai. Lang lang rai, ndai mahkam ni gaw anhte a matu ra ai mahkam ni mung rai, dai lai di ra ai lam ni mung rai nga ai. Dai shaloi anhte koi n re sha kaja wa nan Karai Kasang a mungga hte hkrum kaba na matu, shakawn kungdawn shara wa gaw tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. 111 hta e matut nna, na a mungga gaw nye a htani htana na sali wunli rai nga ai. Dai hta e ngai gaw kabu gara nga na, nye myit masin kabu gara na, sali wunli, heritage, grau na ndai Israela masha ni a matu gaw sali wunli gaw grai ahkyak ai. Ndai gaw na a sak hkrung lam a matu, na kawa, na kanu kawa kaw na hkam la lu ai rai nga, ndai sak hkrung lam a matu nang ndai n nga mai, sali wunli n lu jang, na future gara hku rai na re n chye. Dai majaw, dai sali wunli hpe hkam la na, ya anhte ni Yaku hte Esau gasat hkat ai sali wunli rai nga n rai ni? Ndai gaw grai ahkyak ai sak hkrung lam a matu, na future guarantee, future step. Rai timung, ndai shakawn kungdawn shara wa gaw dai hpe yu shaloi, kaga tsa gumhpraw n rai sai. Shi a sali wunli, htani htana agrin ai sali wunli gaw Karai Kasang a mungga rai nga ai, nga na shi gaw yin la, hkam la ai, sakse hkam ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte ni myihtoi ni anhte hpe yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang a mungga hpe sali wunli zawn rai nna, anhte hkam la na matu, myihtoi Esaia, myihtoi Yeremia ni lang hte lang tsun lai mat wa sai hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hkrung ru, anhte sak hkrung lam hta anhte ni hkawm sa yu ra hku rai nga. Ga shadawn langai mi, ndai kawa langai gaw kasha ni, shi si wa na mahka yup ra, maga gaw si wa na mahka kasha ni hpe shi gaw tsun da, ngai nanhte hpe ngam da ai sali wunli gaw da, ndai tsabyi sun kata gaw lup da ai, ngu tsun da na shi gaw si mat wa hku rai nga. Nanhte hpe ngai jaw na sali wunli gaw, an wa ni a tsabyi sun gaw ngai lup da ai yaw, ngu tsun da. Jang kasha ni mung dai sha gumhpraw ra majaw, tsabyi sun yan langai hpang langai htu, htu tik tik htu, yawng hkra htu gaw, mu. Rai tim, shanhte dai hku htu htu rai jang, hpa baw mu ai ta nga, ndai shanhte dai atsawm sha ga hpe atsawm sha galaw ya majaw, dai shaning na tsabyi gaw grai awng dang ai hku na pru wa hku rai nga, tsabyi mu ai na hta grau kaja hku na mangai ngai la, chyeju hkam la. Ndai hpe mu wa magang kasha ni gaw, aw, anhte hpe jaw ya ai awa sali wunli gaw ndai, anhte sak hkrung lam hta galaw ai shaloi, anhte hkawm ai shaloi, anhte hkam la lu nga ai, ngu na shanhte yin la ai. Ja gumhpraw n rai sai. Shi a matsun rai nga ai. Dai gaw sali wunli tai. Mungga mung dai zawn rai nna, anhte sak hkrung lam hta anhte ga hkaw mi, ga yan mi, anhte hkawm sa shaloi, anhte hpe hpawt ni hpawt din htawt na lahkawng, hkam htawt shangun ai hkrang ga, anhte a matu sali wunli, htani htana sali wunli hpe anhte ni gaw gaw mahkawng nga ai lam rai nga ai. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa jahtum 112 hta e shi hpungdim ai. Shi myit masin hpe e, Myanmar ni hte tsun ai, shi myit masin hpe e shi tsun ya, I incline, I told my heart to perform your laws forever to the end. Nye myit masin e da, shi a mungga hpe e galoi mung hkan sa nga u, si ai du hkra hkan sa nga u, nye myit masin e, ngu na shi myit masin hpe shi gaw tsun shaga la. Ndai gaw ya, psychologist ni grai ya, grau na ahkyak la self talk ngu rai nga. Lang lang anhte ni, manang wa hpe grai hpaji grai hkrak ai chye jaw ai. Manang wa shut jang ma anhte grai na chye na ai ga ni chye tsun ai. We can be very kind to other people, very wise advice to other people. Rai timung, manghkang a hpata, tinang hkum tinang rai yang, tinang kalang lang ngai nya la ai nga na, bad talk. Nye hkum ngai mung, n re hkum bai tsun shaga la. Ye. Nye hkum ngai mung, hpaji hkrak re bai n jaw ra, n re hku bai tsun la. Re hku rai nga. Dai gaw n kaja hku rai nga. Dai majaw, na hkum hpe nang shaga shaloi pyi naw, nang gaw mai kaja ga shaga ra. Mai kaja ga. Hpa majaw, na hkum na na sel ni gaw kaja kun, n kaja kun n chye. Ya dai majaw, moi ya, Noa hpe tsun ai. Ndai Japan na scientist wa gaw, shi, ndai experiment galaw ai. Dai chyam yu shaloi gaw, hka gawm lahkawng kaw pyi da shi jawng ma ni hpe, hka gawm langai mi hpe gaw, grai rai na matsa mawa rai n kaja ga sha shaga shangun ai. Hka gawm langai mi hpe gaw grai mai kaja ga shaga. Nang gaw chyeju kaba sai ndai, nang gaw chyeju rai nga ai, asak jaw ya rai nga ngu na mai kaja ga shaga yang, na wa jang wa ndai gawm, hka gawm kaw na pyi, langai gaw grai rai na poisonous. Loi mi masha hpe e n kaja shangun mayu ai asik zawn pyi tai wa hku rai nga. Hka yaw. Maga mi na gaw nang kaja hku shaga shaloi gaw ndai hka gaw, grau na masha hpe n-gun jaw yu hka. Dai hpe yu na anhte masha, anhte hkum anhte mung mai kaja ga shaga la ra, shadum la ra. Tsawra ai, matsan dum ai ga masha ni hpe tsun ai hta, tinang hkum tinang matsun la ra lam. Nye myit masin e, shakawn kungdawn sara wa ga dai zawn nga, dai Madu Karai Kasang a ga hpe nang si ai ten du hkra madat mara u, nga na shi hkum shi tsun la ai hpe e mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni shakawn kungdawn sara gaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe e yak hkring hpawt ni htawt na matu, anhte hpe nhtoi jaw ya lu ai pyengdin rai nga ai. Ndai anhte hkawm sa shaloi gaw, shakawn kungdawn sara wa tsun ai hte maren yawng hkra pang hkyen de lam law n re, yak hkak ai lam law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw matut nna, shi hpe sharai shating ai, shi hpe n-gun atsam jaw ai, grau na ndai hta e shi ap nawng ai sak hkrung lam hpe hkam la lu ai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte langai hkrai mung, Karai Kasang a mungga hpe galoi mung hkam la hkan sa ai, dai mungga pyengdin hte lagaw lahkam htawt lu ai ni rai lu.